Keerella keeshshitini ayirraddu Sidaamu Miidiyu Neetworke harunsaanonna daa''ataano, tini Sidaamu Miidiyu Neetworkeeti. Techono albinte gede ki'newa mitto wosincho haa'ne shinqoommo. Wosinchinke Dr. Biittu Hurriso yaamamanno. Dr. Biittu Sidaamu Diyaaspooru Kominite ወይም ደግሞ አልባ Sidaamu Diyaaspooru Association yinayita bordete massagaanchooti. Dr. Biittu Sidaamu Miidiyu Neetworke assiteyo koyishsha ayirrisse techo hedokki ledonke beeqqate shiqootto daafira Sidaamu Miidiyu Neetworke daa''ataanonna harunsaano su'minni lowo geeshsha galateemmo. Hawalle keerunni deetto. Hawalle keerunni keeshshootto kalaa Tsaggaye, anino ateno ikko Sidaamu Miidiyu Neetworke teora koyishsha assitinoehura lowo geeshsha galateemmo. Kowiinni aanche aterano ikko Sidaamu Diyaaspooru miillara hawalle baalanka dassi hawalle baalunkura dassi tashshi yiinonke. Sidaamu lowo yannara assiyo sharro guma laalteenna tee sa'u saaminte baalunku ingidihi babbaxxiteyo doogonni hagiirrenke beeqqina keeshshinoommona, ikkollana kayinni teqwaamete deerrinni woyim ደግሞ SMN miillanna hattono diyaaspooru miillara togoonni hagiirrenke dixawinsoommona, ingidihi ate widoo qolle hawalle hagiidhinoommo baalunku yaa banxeemmona, ingidihi umi hasaawinke doome Hawalle ledo hagiidhinoommo Tsaggaye, tini halaalinta hagiirru yannaati ninkera. Ditteyo callana ingidihi konne daannoha mitto aganano hakkiyo aleennino hagiirrenke ge wo'munku hee'noommowa hee'ne leellinsheemmo yannaati. Sidaamaho taarikaawe yannaati. Sidaamu seeda yanna ingidihi xibbenna sajjoo diro hakkoyeno aleenni umosi gashshate sharramanni keeshshewota hige wo'munku anfoommo, taariketeno mazaggawanteyote inna teera halaalintanni harancho yanna giddo Sidaamu assiyo keeraancho sharronninna Itophiyu giddo daggeyo lawuxenni Sidaamu tenne umisi umosi gashshate qoqqowu mangiste kaayyo afi'rehura halaalinta Sidaamaho baalaho diasporaho heerahura ayidde Sidaama heerahura hawalle hagiidhitini yaateeti baxeemmohuna hawalle ledo hagiidhinoommo. Ishi lowo geya galaxxineemmo. Hanni ndoomme tenne aana shiima ledde hedo worattonkera aammohera hasi'roommoti, anfummonte gede Sidaamu Diyaaspooru Kominite uurritunku shiima yanna nafu ikkiha ikkiro sa'u yannara woy ደግሞ saiha 2 diro kaajjado millimillo assitanni tenne qoqqowu hajo irkissawo keeshshiteyona, berono tee qoqqowu Sidaamuti qoqqowu hajo goofate ledo amadisiissine GAte ወይም ደግሞ General Assemblete sibsawa assidhinoyita egenno beeqqe giddo laoommona, haammatu manni alame wo'mante giddo noohu Sidaamu diyaaspoora ikkehu lowo manni beeqqe bero hagiirresi xawisaa keeshshiyona, hanni Sidaamu diyaaspooru miilla hagiirrensa tenne yannara hiittoonniiti beeqqitaa noohu? Bero assitini gambooshshina hakkuyi aana mannu giddosiita hiittoonni gallatsanna woy ደግሞ hiittoo xawisannaati hossinihu? Dancha xa'mooti Tsaggaye. Halaalintanni hige diyaaspooru Sidaamu diyaaspori Sidaamu manni gobba noohu baala wido noohu lowontaati hagiidhinohu. Tini Sidaamu umisi umosi gashsha gede በተለይ wodiidi killile mikirete mini gambooshshe asse kae silxaanete rikikkibe assi wote hattee macciishshini wote lowontaati mannu lowo geeshsha hagiidhino. Hige hakkoye hagiirre social mediahono fule እንደገና SMN no fule ninke miilla hakkonni barra jammarte hige hagiirre lowo geeshshaati leellishshaa noohu. Hawalle hagiidhitini no yitanni Sidaama mannanke baala hagiirru sokka sokkaati keeshshitehuna, kayinnilla diasporaho hee'noommori hige bero qidaametina qidaame fooliishshote barrano ikkinohura mannu baalunku gamba yee kae konne hagiirre mimmitoho iillishaa gede Sidaamu diyaasporu kominite koye alem aqqefete darajinni noo Sidaama gamba assite ka'e Sidaama astababbartaati woyim Sidaama gamba assite ka'e Sidaamu hajara woyim Sidaamu manni mimmito kaa'lamaa gede gobba noohu assitara uurriteyooti community, Sidaamu diasporu community hatti gamba assineenna hattee rage mannu Awustiraaliyaho noo manni cibbire ingidihi Awustiraaliyu affininte gede xeertote Awustiraaliyaho, South Africaho, Awuroppaho wo'mante akkawaawe noohu Noorwete, Ingilizete, Faransayete noohu, Ameerikahono, Kaanadahono noohu wo'mante ingidihi wo'mante kontinentera noohu Sidaamu baalu gamba yee kae bero Qidaamete ingidihi sasete 4 saate geeshsha assinoommo gambooshshira. Gambooshshu ge xaa gambooshshe yeemmote gambooshshu assinoommo hige togo internetete onlineteeti digamba yine hige diassinoommohuna onlinetenni xaande silketenni noowa mannu baalu hige xa tekinoloje fajjiteyohu xa ki'ne assina ki'ne ninke assina hee'noommo gede xaade mannu lowo geeshshaati hagiirresi leellishiyo. Lowo geeshsha bire Sumaalete jammare sharramaa keeshshi manni Sumaalete Sidaamu wolaphora sharramaa keeshshi manni cimmire hatte yannara waaga kaffaleyo manni roduuwansa hoogiyo manni cimmire wo'mu hakko manni hattee taarike wo'ma kaase hattee baala kaasanniiti hatti baala roduuwinke reetiyooti roduuwinke mundee du'nanteyota teyo ninke lubbote hee'ne la'nummo yitanni tenne kaasseyo. Halaalinta tini qallaale di''ikkitiyo. Sidaamu mageeshshi geeshsha waaga kaffaleyohu hagiidhiyo gede tenne eltonni tenne Sidaamu afi'riyo mangistete qoqqowi ni lowo geeshshaati hagiidhiyohu mannu. Mitu usurame fuleyohu albi gashshootira hee're tenne hajara lowo geeshsha godda'amihu, mitu roduuwa shiirinohu ejjeettote millimillorano roduuwansa roduuwinsa godda'anteyo mannooti wo'mu noohu ingidihi tenne simmeetesi wo'munku fule kae gallatsireyotanna sharro assinita duumbata qaaganni halaalinta gamu isinni hindiiddiranniiti mannu hagiirresi leellisheehuna lowo geeshsha simmeetaawe assa garinniiti halaalinta tenne mannu hagiirresi leellisheehuna lowo geeshsha dassi yaanno sa'aateeti saansoommohu bero Sidaamu baalunku mitte hassaawenni assini sharro qaaganni inna xa ደግሞ tenne halaalintanni Sidaamu wolapho gumaho iilliteyota hattee gamu giximunni giximeno tsaafe giximunni raayaanniiti keeshshi sa'noommohuna lowo geeshsha dancha saateeti saansoommohu hakkuyi garinniiti diasporu hagiirresi leellishaa keeshshehu yaate. Wolete dandiinoommero hige hattee baala qadda'ne ka'ne rikerde assine wolete raayinoommero danchana kayi hige machaa huneetu mannu addi addiwa noo daafira machaa hoogiyo daafira hattoore assano hoongiro kayinni lowo taarikaawe yannaati assine sa'noommo yaate. Ishi Dr. Bittu lowo geeshsha galaxxeemmo. Anino giddo gambooshshu giddo noommo daafira yawu harunsoommo mannu simmeeteettootero la'noommo wona kayisittonte gede tenne hajora sharrantanni mininsa maate hooggeori uminsanni jawaatte xa manninke woy ደግሞ roduuwinke amuwinke annuwinke direeteyo yaa dandiinayi ninke lubbote hee'ne insa waaga baatteoricho la'noommo yaannohunni lowo geeshsha jawaateyotanna lowo simmeetete coyiranna ingidihi yannate huneeti callu gaddabeenna deenno giddo shiimu manni callu indoom hedo woreyotaati la'noommohuna lowo geeshsha dassi yaanno garinni Sidaamu daga baalankawa nooti gobbano giddono lowo geeshsha hagiidhitaa nootaati la'nayi hee'noommohuna tini xaano ikkiro tashshi yaanno wona yiittonte gede shiima yanna calla ayirrinse agurreemmoricho ikkikkinni qaxxalanni koroonu baeenna Maganu yeenna mule baeha ikkiro akaalete xaande ayirrinseemmore mimmito Hanqanfanni hawalle dassi yinke yi'ne yineemmo yanna daggawo yine hendeemmona lowo geeshsha galaxxeemmo. Hanni shiimare SDA woy ደግሞ SDC Sidaamu Diasporu Community la'nohunni cigga hedo shiima hedo worte sa'attonkera hasireemmo. Tini Sidaamu Diasporu Community yinayiti isi ayeoo amaddeyo? Baalanka Sidaama mittu badooshshi nookkiha amaddeyonso baxxiteyo poletiku paarte ledo xaadooshshu nootenso ammanote uurrinshubba ledo xaadooshshu nootenso sidaamimmate calla Sidaama wo'manka bayicho nooha gamba assitate. Sae sae mitu manni teera beeqqa hasi'raakki daafira woy daannokki daafira mitu deenohu demmo huluullame hakkoye manna bandoyeha woy demmo koyinsoyekkiha lawanna xa'mo xa'ma huneetaati la'na hee'noommohuna isi tini Sidaama baddaate no teera baxxewo criteria nooni Sidaamu Diasporu Community-ranso wo'munku Sidaamite aye sidaanchino sidaamimmasi calla dee beeqqa dandaannote hanni tee aanano shiima hedo worte sa'attora kaayyoemmo. Eshi Tsaggaye lowo geeshshaati galateemmo. Tini lowo geeshsha dancha xa'mooti. Ge Sidaamu Diasporu Community yine uurrinsoommohu mittu diri albaanniiti. እና tini Sidaamu Diasporu Community maara uurritu yitaatera hige halaale coyi'rate Sidaamu saiha lame diro lowo geeshsha gobba noohuno ikko giddo noohuno addi addi faronni goxi ikkinni fooliishsho assiri ikkinni noosi saate noosi yanna baala harunsiranni mannu Sidaamu hajara betele tenne qoqqowu hajo lainohunni lowo geeshsha sharramaati keeshshehu miidiyahono ikko Feesbuukete እና tenne millimillo tini inግዲህ Sidaama wo'manka aja yinikkinni jawa yinikkinni wo'manka meyaha labbaaha yinikkinni wo'manka mitte assiteyo haja poletiku liyyunnete yinikkinni wo'manka Sidaama mitto assiteyo hajaati. ምክንያቱም Sidaamu sidaamimmasinni noosi tenne yannanni umosi gashsha dandaanno. Wolootu Harerete killile Hareri yinayiti Harerete ብሔረሰብ killile ikkite heedheenna Beenishaangul killile ikkite heedheenna mitte miliyoone ikkitaa ikkiri Sidaamu 5 lee miliyoone ikkiyo manni umosi gashshate ma ajeennaati zoonete calla tantaname hee'raahu yitaati tini wo'munku Sidaami xa'mooti. እና hakku Itophiyu giddo qeechasi maaraati Sidaamu afi'ra hoogaahu yitaati latishshunni wo'mankare latishshano afi're hee're gobba dancha amade hee're tamaariyo mannino hee'reennasi maaraati yitaati hige wo'munku giddo keeshshiteehu daafira mannu sharramaati keeshshihu. እንግዲህ kunnira በተለይ ዳያስፖራው ነው baara wido noo mannanke addi addinni farsha noo garinni sharrammeenna daannori nookki daafira wo'manka manna gamba assine ka'ne malate sharro yeemmote poletiku sharro dikkino malamme ka'ne ma assino ma kaa'lino yinaayitera Sidaamu diasporu wolu manninke gede ayidde noo manni gede qeechanke hiitto assine fulleemmo yitaata ma'late gamba assitaata mitte organization woyim mitto community maabara uurrisira hasiissanke yitaatenni malle noohu mannu dayinohu hatte yannara wo'munku male sumu yeennaati uurriteehu uurritu woteno giltsetenni poletiku amelekaakketenni ነፃ ikkiteewota yaano maati poletiku alaama harissaa ikki dirijjiteeti maabaraho communitete maabaraati ልክ iddirete gedee maabaraati ግን gobbate haja Sidaamu haja ikonomeha wo'manka poletiku hajano la'anni Sidaamu hajara malta malta maabara ikkiyo daafira konne maabara aye poletiku amelekaakkete afi'reehuno kunni maabari alaama agari geeshsha Sidaamu hajara mitte xaqqamannore abbi geeshsha gamba assine wo'manka hara hasiissanke yitaahunni hakkunniti uurreehu. Kuyi daafira aye poletiku amelekaakete afi'reeho mannano wo'manka qaffate ሃይማኖትete liyyunneteno dino Isilaama Kiristaana ሃይማኖቴ afi'reewokki mannano wo'manka diasporaho nooha kayi sidaamimmate ammanaha Sidaamaho mittore assa hasiisannoe yaannoha wo'manka qaffa maabaraati aqqafa maabaraatina kunni garinniiti kuni maabaru uurrehu ayino duumbara qole badaaha dikkio wo'manka diaspora no hanqafe haraati. Tenne mote kayinni wo'munku sumuu yaanno mitte hasaawe yaa dikkio. Mitte kayinnilla ninke mittu wolu alaamu dino tennera komitete giddo hee'ne bordete giddo hee'ne loonseemmorino abaalaate tenne wolu alaamu maati ninke waannu giltsetenni worroommono Sidaamu haja laeehunni alba qolle wole wolere agurre wole haja baala agurre Sidaamaho xaqqantaate yine ka'ne sumuu yineemmota haare albillitte harate ise callaati wole alaamu dino. Wolu እንግዲህ ፖለቲካ ፖለቲኩ hedo afi'reyo manni poletiku dirijitubba widoonni hige e'e hakkaanni qeechasi fula dandaanno. Tini kayinni poletiku dirijite dikkiteyo alaamu maabiraawete alaamaati afidhehu limaataawete alaamaati afidhehu advokeete assate advokeete yaa Sidaamaho yekkeeramate Sidaamu haja Sidaamaho bushuri ka'aawote kuni Sidaamaho ikka dihasiisaa yine ka'ne Sidaamaho uurrate Sidaamu dimtse gobbaanni alamete mangistaatera wo'munkura iillishate qarru kalaqamawote isera uurritiyo dirijite ikkitiyota anfe ka'ne wo'munkute beteley diasporaho noo mannira baalunkura wo'munkute yaateeti hasireemmohu. Tennerano sibsaba woshshineemmo wote baalu mannira egennameyo mannira Sidaamu giddo egennameyo mannira baalunkura sonkeemmohu tenne yeemmote wo'manka mittono bandummokki ewelo ewelono yaa hoogummoro Sidaamu giddo noo manna yinayiha beteley diasporaho baara wido noohura mittono gatinse diegenninoommo. Imeele noonkehura, silke noonkehura, Feesbuukate, messengerete xaa yannara ingidihi Feesbuuke la'a ikki manni dino diasporaho noohu Feesbuuke la'a ikki messengeresi la'a ikkihu dino inna noonke silkubbano xinqine information xinqine baala mannaho sokkaati sonkeemmo. Hakkuyi garaati hakkuyi garinni manninke bero no kuyi albaano assineemmotera gilbitti yee fule daye kae ninke ledo malamaa noohu kaa'lono assaa noohu hakkuyi garinniiti diasporu maabari loossaa noohu እና ise xawisateetina galateemmo. Ishi ishi Dr. Biittu lowo geeshsha galateemmo. Yaw macciishshitinoyi Sidaami gobba heedhinoyiri Sidaamu ilama ikkitinoyiri Sidaamu baxillaano ki'neno daggine aye yannarano beeqqa dandiitinayi baxxewo criteria dino Sidaamu diasporu community xaade woy demmo Sidaamu hajo la'a yee hasaawate baxxewo kayinni Sidaama Sidaama ikka woy Sidaama ilama woy demmo Sidaamaho baxxewo baxilli heera Sidaamu horo agarsiisate lao callate hasiissawoti. Konne ikkewo daafira aye lao noo'neri betele baxxewohunni poletikuuti poletiku'ne lao hasidhini deerrinni ka'aanni milli assira dandiitinayi Sidaamu ledono ikko wolu ledono kowiicho kayi Sidaamu diasporu communitera sidaamimma'nenna Sidaamu horo agarsiisate daggine beeqqitinara xano SDA ingidihi Sidaamu diasporu community kawaanni qolte sokka sayissa yitaate noohuna ingidihi la'nummonte gede yaw ge baalunku giddo hee'ne SMNte widoono Sidaamu diasporu community no sidaamimmankenni beeqqinaa hee'noommona wona mitto diro yite xawisittonte gede formali fajjo afire millimmo jammaritella inji mitto diro yaw Sidaamu diasporuti wona yiitto gede farshatewo millimmo lamu diri soorro daggara shiimare albaanniiti hanaffeehuna tee ledo amadante ege baalunku anfummonte gede ejjeettote yinayiti ayidde mannu gamba yee xaade hasaawa dandaannokki yanna kowiicho diasporu Sidaamu diaspori baara wido noohu gamba yee Itophiyaho qerrote inqisiqqaase kaajjite dagguta no ninke widoono wedella milli assitawoti wedella gamba assa dandiitawo su'ma baalunkura taalo ikkiwo su'ma yitaata kowiicho doorre baara wido no diaspori hasaawe ejjeetto yaanno su'ma amade millimmo hanafe hatti ejjeetto yaanno ayiddira hare lowo soorro abbiyote baalunku anfoommo. Hakkuyi ledo amadisiise SMN woy demmo Sidaamaho umisi miidiyi nookki daafira la'noommo sharrote assini yannara miidiya alba kaayyo afidhe afi'reyo manni baalu Sidaamu ikkiyore assaa wote hakkoye aggannane Sidaama xonanni Sidaama hasirita assaa keeshshita Sidaamu Miidiyu Network yine kowiicho uurrinse alba shiimunni Sidaama Heritage Network taatenni hafte Yaaqoobihu milli yaa keeshshoota Sidaamu Miidiyu Network kafatenni amaalamme hakkuwe ayiddira eessatenni sharro irkisate looso loonsoena hanni kuri ledo amadisiisse haransite Sidaamu diasporu qeechi saiha lame diro assini sharrora hiittooho hiittoonni xawisa dandaatto? Eshi danchate Tsaggaye xaano dancha xa'mooti. Atino yiitto gede Sidaamu diaspori halaalintanni saiha lame diro sase diro ikkara dandaannona በተለይ ለውጥ xa tini Ihaadigi giddo kalaqantara albaanni እንግዲህ mannu በተለይ Oromote giddo qeerro hala'lado እንቅስቃሴ assitanno yannara lawuxe Ihaadigi giddo hanafantu ikkinni jammare shiimu shiimunni mannu Sidaamu diasporaho noohu gamba yee malamaati jammareehu. Hakkuno maati Itophiyu giddo noo huneeti እንግዲህ kunni daraji noona lowo እንቅስቃሴ no Oromote giddo mangisteno እንግዲህ soorramate huneetaati hadhaahuna maati assa hasiisa yitaatenni malamaati jammarrohu wossanamiyo manni tennera halaalinta ani xaano bero koye ninke assinoommo sibsabirano raa yoommona በተለይ Waaqayyo Damassihu Itophiyunni Ameerika daye kae hakkiicho gati gedensaanni isi halaalintanni manna gamba assa jammareyo addi addiwa nooha ane cimmire ani alba xa Kaanaadahooti noommohuna timirtete no addi addi huneetinni lowo geeshsha yannano diafireemmona kayi barru tuqa dowwolanni maara gamba dineemmo maara dihasaambeemmo yaanni hatto gamba assa jammari. Washington DC-ra Ameerikaho noo oosono gamba assa jammari. Hakkuinni hananfe wolu wolu mannino hattoonni hasaamba gamba yinannaati yiitto gede diasporu hige albano gamba yaanno diasporu addi addi garinni babbaxxeyo gari farsheno garinni gamba yaannona xa kayinni mittimmate በተለይ Sidaamu haja malate jammarre ka'ne hattoonniti እንግዲህ hanafo jammarteyo halaalinta coorate መነሹ እንግዲህ mayanniti Washington DC akkawaye noo manni Sidaamunnihu gamba yee kae togoore malama jammari. Hakkuyi gedensaanniti wole Sidaama mannano Kaanadaho no Awuroppaho no nooha Tsaggaye እንግዲህ atino qaagatto hatte yannara xa Kaanadaho noottona alba Noorwete nootto hattoonni addi addiwa noohu togo silkete xaada jammari. Hakkaanni hanafeeti እንግዲህ ejjeettono umo jammarante koye diasporahooti maara isi togoo milli millo Oromote tomokkiro ka'ne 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 togoore maara jammarrayi Sidaamaho Sidaamu hajara malantaata Sidaamu sharrantaahu yaannohu hakkunni ka ejjeettote milli millono kawii ka'eo ejjeettote diasporu miillano lowo geeshsha እንግዲህ ayidde noo ejjeetto ledo taqanajja'a loossaati kowiicho እንግዲህ xaa geeshsha no lowo geeshsha waaga kaffalta keeshshiteyo ooso ki'ne ate cimmire wo'munku tennera milli yitinaati keeshshitinoyihu እና loworeeti እንግዲህ loosamino halaale coorate tini tenne yeemmo wote ejjeetto calla di''ikkino hakkuyi gedensaano wona yiitto gede miidiya laeehunni lamu diri albaanni woyi sasu diri albaanni እንግዲህ xa diqaageemmo yannana Isaati mitte pirogiraame fushshino. Isaati mitte beetto ripoorteritte Hawaasira Hawaasa noota Hawaasi Sidaamu ejjeetto ወይም Sidaamu albi ejjeetto mannanke Yettera Bolleonnao Aliito'o konne manna raaho misile loonsoyita Bahil Addaraashe Sidaamu woggate harira noo misile arrassitanniiti shiqishsheehu raaho arrassitanni Isaati miidiira hatto arrassita shiqishsheenna Sidaamu manni diasporaho noohu baara wido noohu lowonta giirame isaati ninkera togoo arrasso arrassitanni shiqishsheehu mannanke xontanni Sidaamaho noonke yinoe sharramaa noonke Sidaamu labballo Sidaamu mabte agarsiissiyore Sidaamaho sharrantiyore togo assite saalfachisha alamete miidira togo assite alamete sa'aahura koye isaati miidira togo assite shiqishsheehu ninke shollishsheeti yitannohunni mannu hakkuyiinni giirame kae ninkera teera miidiyu hasiisaanke uminkehu teera malse qo'lineemmo yaannotenni kae mannu malame kae ti ingidihi inqisiqqaase jammarro wona hiitto gede halaalinta Habte Yaaqoobihu alba Sidaama miidiya Sidaama Heritage Network yee kae manna addi addi koosanni togo Facebookete hattoo shiqishanni lowo geeshsha isino milli yaa keeshshehuna hattenne Heritage Network OMN widoonni OMN ra yanna afidhaa gede na ayyerete saate afidhaa gede OMN televizhiinenni hakkuyinni hananfe hakkuye OMN programme hiitto assine wo'manka barra wo'man saamintete lamenka barra hiitto assine shiqisha dandiinanni yitaatenni malamme propozaale loonse hattee lame calla OMN lame barra saasa programme calla ikkikkinni uminke saatelayitete televizhiine hiitto afira dandiinanni yitaatenni hattee malle propozaaleno hatto raayine mannu saante afi'rinota fushshe hakkuyi garinniiti tanqasaqqansaa keeshshini macarrashaho tini hassaawe ayiddira hadhaa gede miidiyu ninkehu qaxxaayinetunni uurrara dandaannohu ayiddira mare ha're hibretesebete digaafe afi'rooti yaannohunnino koyeno hatteeno diasporu pilaane fushshe ayiddi manninke ledo hasaawe kae hakko darajinniiti ingidihi Sidaamaho Sidaamu Miidiyu Network no uurre xa kune xaa darajinni manninke televizhiine afi'raa gede saatelayitete televizhiine afi'raa gede Facebookete barru tuqa alamete aqqefera noo mannira programme sa'aahu gede oosonke kune ki'ne Saamueeli Sukkaarehunna"o ki'ne Baraasi Kumaalehunna"o Habteo Dokter Bahaylu'u tenneeti loossinaa ingidihi looso'ne nafi godda'inanni sharrantinaa heedhinoyihuna tini ingidihi tenne asseehu ayeti diasporaho noo manninke Sidaamu oosooti Sidaamu mannaatinna teera ani halaalinta coorate Sidaamu ejjee Sidaamu diaspori ejjeetto te millimillo kaa'late uurrisate kaa'latenni miidiya uurrisatenni assiyo inqisiqqaase halaalinta qallaale dikkite Sidaamu diaspori qeechasi fuleyo yeeti ani halaalinta coora dandeemmo tennera wolere naaxxano dikkiteyo kayinni halaalintanni tennera daafurtu oosonke baala diasporaho nootera galatu ikkonsaati yaa hasireemmo Sidaamu su'mi baalunkunni galatu ikkonsa yaa hasireemmo maara Sidaamu magani kakkaasiyo oosooti tini ooso ate ate Tseggaye Saamueelino ingili dumbakkiinni isooti teknikete raayaani nonkehuna ki'ne ajuulle oosooti kayi ki'ne ajuullu ooso yanna'ne wolira hasiissinikki noo'neta beetesebe'nenni yanna'ne lowo geeshsha qoxxobbine loosi'ne saate agurtine tenne Sidaamu hajara loossinanni saiha lame diro no hakkuyi aleenni lowo geeshshaati waaga kaffaltinihu ki'ne gedee ooso nooti diasporaho wolqaati ikkiteehu Sidaamaho wolqaati ikkiteehu ejjeettonke ayidde millite waaga kaffaltitera wolqaati ikkiteehu እና mittore yaa hasireemmo xaano ejjeetto usurantu yannara nafino maati ikkeehu anfoommo hatteerano lowo geeshsha diasporu dandii wolqanni aye doogono kaa'lo assara xirete assaati keeshsheehu ejjeetto tidhantaa gede hatte yannara ha'noyi aqxaacci maati salaamaawe ikkeyo garinni dippiloomaasiyaawe ikkeyo garinni tini ooso tidhantaa gede xirete assa hasiisanke yita aqxaacca amande lowo geeshsha xireteeti assine hatteerano ingidihi mangisete giddo loosi Sidaamu manni lowo geeshsha kaa'looti asseehu diaspora kuyi mikniyaatinni oosonkeno tidhantara dandiiteyo. Lowo geeshsha dancha. Insano usuru mine heedheenna insa beetesebeno towatate insano wo'manka yannara dandiini wolqa xa'minanni inkareeji assinanni lowo geeshshaati diaspora noo manni keeshsheehu. Hakkoye agurina hakkoye calla ikkikkinni 12 12tunni godda'antiyo ooso beetesebe mare towaatatenni atsinaanna'atenni saante shiimano ikkituro kawiisonke ka'ne hakkiicho noo komitenke widoonni iillishate xirete assi. Hatteerano issimminni doo mannaho wo'munkura saanse diasporu mayi millimillo assiyorona እንግዲህ ዲያስፖሩ ሲዳሙ tenne haranchu 2 diri giddo lowo millimillo assaati keeshshehu. Konne leellishannohu maati? Gamba yinummoha ikkiha ikkiro, afoo xaandummoha ikkiha ikkiro manninkera mittore assa dandiineemmo taati leellishshahu. Tini halaalinta lowo timirte wolehono ikkitaate. Anera mittu guaddenyu no hadiyyate beettootina isi ki'ne hiittoo mannaati? Ki'ne በጣም በጣም በቃ ki'ne mittimma'ne horontanni hiiqqe ea dandiinohu dino በቃ leellishshini mittimma'ne kaajjille'ne leellishshini ninke Dawubi manni ki'nenni naaxxineemmo yaanni cooraana halaalintanni Sidaamu woleho nafinni lawishsha ikka garinni alametenni alamete dirajinni lowo geeshsha maala'linanni garinniiti mittimmasi leellishshehuna diasporu lowo millimillo asseyo. Halaalinta coorate mitteno hawommoti yaasireemmoti 12 12tunni Sidaamu manni ganami yannara Sidaamu diaspori assiyo millimillo maati? Sidaamu gudaate alamete aጠቃላይ egennantaa gedeeti assinohu maati? Human Rights Organization Amnesty ura UN Human Rights Commission ora ደብዳቤ imeeletenni battanne addi addi taqwamatera embaasubbara hattoonni ደብዳቤ battanne iilleyo qarraati leellinsheehu. Sidaamu sharramano wolete dikkino salaamaye mannaati. Sidaamu gaado assini tabaala gallanse ka'ne hakkuyinniti egensiinsoyihuna mangiste hatte yannara manninkera iillishshaano jaddo nafinni wolu taqwaamate affe ka'e hasiissaa caana mangistete iima assite Sidaamu minni togoori jaddote irmijja adhamaakki gede assinay gede inqisiqqaase assiteyona tenneno ise qummi assateetina mayaateeti gamba yine ikkiro loonsari lowori manninkera assinara dandiinayiti noota ise leellishateetina haranchunni እንግዲህ tenneeti yaasireemmo. Ishi Dr. Biittu lowo geeshsha galaxxeemmo halashshite kikkisootto tee calla dikkiteyo babbaxxiteyo yannara xawishsha fushshatenni mangisteno ikko hattono gobbaadi miidiyubba Sidaamuha su'ma huntaa wote Sidaamu su'ma gargarate widoonni noo diasporu qeechi lowoha ikkinota yawo ledo millinanni la'noommo. Babbaxxeyo garinni Sidaamu xiqime woy ደግሞ Sidaamu horo agarsiisate garinni milli yinanni keeshshinoyti yawo baalunkura xawohona. እንግዲህ Sidaamu diasporu community waannu alaamino konneeti. Sidaamu daga horo babbaxxiteyo bissa gawajjo iillishshaa wote hatteera xawaqa ikke Sidaamu horo agarsiisa ikkiteyo daafira baalunku baara wido heedhinoyi Sidaami xano Sidaamu diasporu communitywa shiqqine qeecha'ne fultinaranna dandiitini deerrinni hedotenni babbaxxeyorinni irko assitinara kawaanni qolle koyisate baxeemmona. Qaxale እንግዲህ hanni እንግዲህ xa kikkisootto alba annuwinke lowo yanna hanaffe tenne Sidaamu umosi gashshawo gede umosi dandawo gede sharrantaa keeshshiteehu xaa ilama demmo hattee haadhe ayidde kaajjado sharro assiteyo baara wido noorino manni gobbarano heedhuro uminsara ayidde nooninni woyyaaweyo garinni affu heedhuha ikkiha ikkiro gini ayidde noo manninke hajo ninkeno la'awo yaatenni lowo millimmo assiteota la'noommo. Gashshaanono saiha 2 diro baxxeyo garinni Sidaamu ledo mitto ikkate ejjeettote ledo mitto ikkatenni lowo kaajjado sharro assiteyona kuri baala gamba assine la'neemmo wote tini xa Sidaamu qoqqowo ikka qeelle tini ayete yaa dandiinanni? Qeelle tini ikkiteyo gaamora wossananteyo gaamora uunayitenso baalunku Sidaamita yaa dandiinanni? Ati hiittoo la'atto hakkiicho haransite doorte sa'attoreeti? እሺ ጸጋዬ ሎጊያ dancha xa'mootina እንግዲህ ወና haranchunni እንደው ሲማ haranchunni ikkikkinni በተለይ ሲዳሙ ዲያስፖሩ qeechi malawanno yitaata ወሬ sa'o Sidaamu በተለይ tenne qeellera Sidaamu qoqqowo ikkate halaalinta coorate Sidaamu giddo noo manni diyaspooruno wo'munku umisi qeecha fuleho. እንግዲህ ani mitto qeecha mitte shiimare ገለጽ assate በተለይ wedelli Sidaamu wedelli ejjeetto yitaa principle woyi ejjeettimmate woroonni milli yaanni እንቅስቃሴ lowotaati assiteyo Sidaamu wedelli እና ልክ xa wona diyasporaho ki'ne wedella ikkitinori milli yitinanni ejjeettote giddo no tanqasaqqassina SMN giddo no Sidaamu diyasporu komite giddo no qeecha'ne fultinihu gede ayiddeno ooso wedellu ki'ne gedeeri fulte ka'e ninke macarrashu ilamaati Sidaamu killete xa'mo higgahu bakka ninke yannanniiti ninke macarrashu ilamaati Sidaamu umisi umosi gashshooti xa'mo ninkenni disa'aa yiteeti ka'eyo hatti mayaate bakka heeshshonsara mudhiteeti ka'eyo afemuuze albansaa heedhara dandiitanno hattino ikkituro diqoltaanke ayino diqolanke yite halaali intanni qurxe assidhe ka'e sharrantiyo ittu ikkinni aggu ikkinni qatume hossanni hudidhanni hakkuyi garinniiti sharrantiyo lekkate hadhanni. Tini ilama Sidaamaho ani halaale coorate Sidaam annuwanke Magani kaasiyo ilamaati. Annuwanke baddalantiyota Sidaamu baddalamiyota hattee lae kae Maganu kaasiyo. Bire taarikete መጽሐፍ ቅዱስete hige wo'munku anfoommona Israeelawiyaane Gibitsete borojjimma woroonni heedhe seeda yannaati keeshshiteyo. Hattee yannara Maganu Israeelawiyaanete hindiiddo lae kae beete mengistete umisi Ferooni beete mengistera lophiyoha Museeti kaasiyo. Mitto Muse hakkoye kaaseeti macarrashaho hakkuyi widoonni Maganu Israeele natsa fushshehuna ani tenne ooso wedella ejjeetto woxxaate ooso tenne kaase Maganu tenne xa'mora mobilayize assitaa gede xiibbaa gede manna astababbartaa gede asse hakkuyi garinni xa'mo albillitte qolte haadhe hadheenna hakkuyi garinni xantini xa'mo macarrashaho danchu gari hadhara dandiitiyo. Hatteera kayinni yeemmo wote albaa noo wedella calla di''ikkiyo geerruno lowo geeshshaati kaa'leyo. Tini ooso insa callaati dimalante diagurtiyo geerrano maltiyo geerrano masaalaa gede assiteyo gudumaaleho ofolle kae hasaawaa gede seejjanno gede aye seejjaa gede insano so'ruro seejjaa gede gashshootu iima noo mannano seejjaa gede wo'manka hattoore assite wayize ikkiyo garinni hadhiyo. Meentu meentuno lowo geeshshaati kaehu anfummote gede alem aqqefete darajinni maala'linanni garinni furra gaado yine assinohu xaa geeshsha halaalinta anera diba'a. Umi yannanniiti Itophiyu giddo meentu keeraanchu gari fule kae hatto hala'lado maala'linayi salfe woyim gaado assehuna hakkuyi garinni salaamaawe ikkeyota Sidaamu sharro leellishsheyo. Tennerano ejjeetto lowo inqisiqaaseeti assiteyohu wedellu oosonke seenninke lowo inqisiqaaseeti assehu. Hatti hakko heedheenna kayinni gashshootuno umisi lowo geeshsha kaa'looti asseyo. Kuyi albaano anfoommo mannu Sidaamu xa'mo haare albira shiqishaa wote seeda yannara እንግዲህ gashshootu widoonniti tadanaqqafanni gumbara higaa dayino. Albaa noo manni iima noo manni hakkoye xa'mo kaasi yinayiha usursiisanna manna ደግሞ xa'me xiiwe hari shiishishannaati keeshshinohu looqqe laa dandiineemmo. Looqqe yannara ani hakkiichooti noommohu anerano roduu hatte yannara godda'amiyo ganamiyo xaa geeshsha እንግዲህ አካለ ጎደሎቲ ikke noohuna shiimmaadda ooso sette kifile tamaarta tonaa lame kifile tamaarta ooso mefekkire hadhe fultiyo daafira callaati ganne ooso matariyyeessuunni shinoyihu gama usurre ka'ne manna baalesilxaane hatte yannara noota usurre ka'ne godo'linoyihuna tenne yannara kayinni sae lami diro la'neemmo maati gashshootu noo iima noo manni kaa'laasineeti ikkiteyohu ejjeetote kaa'lo assiteyo insa barra mangistete looso loosse hawarro kayinni malantanni hiitto assino geerru ledo malantanniiti keeshshiteehu hatti ደግሞ lowo lowo wisdemeeti gashshootu iima noo manni wedellu ejjeetto meentu wo'munku tamaariyohu mure ikkehu baalunku እንግዲህ loososi agure hakimootu hikkiminnu looso loossari wo'munku mannu gati ikkinni mitto ikkeyo daafira tenne Sidaamu sharro halaalinta wuxxeetaamma ikkitaa gede assiteyooti waanna ምክንያቱ isooti እንጂ mitte budune abbiteyoraa dikkiteyo ejjeetto calla sharrante abbiteyoha dikkiyo wo'munku wona yoommo gede diyaaspooru gashshootu Sidaama noohu ejjeetto daddalaano meentinke እና እንደገና wo'munku hakimootinke astamaarinke baalunku mannu mitto ikkeyo daafira Sidaamu giddo lamu diri giddo እንግዲህ kuyi aleenni xibbenna sajjeno yinoommo ani qaageemmohu Ihaadigi giddo እንግዲህ at least sajjoo diro assinoye sharro wuxxeetaamma ikkitu ikkinni ganantanni ubbanni keeshshiteyota lamu diri giddo assinoyeti hala'lado sharro wuxxeetaamma ikkina gede assiteyo hattera እንግዲህ undermine no assinayikkihu Itophiyu giddo noo huneeti Abiyyi'unna Abboolemmao abbiteyo Oromote qeerro widoonni dayino Itophiyu lawxe hattino michu huneeta kalaqqeyo daafira hatteeno horonsire manninke wuxxeetaamma sharro sharrame tennera iillisheyo yaateeti dandeemmona wo'munku qeelleeti ewelo'oote diewelo'oote yinayita di''ikkiteyo Sidaamute qeelle yaate hasireemmo. Dr. Biittu lowo geeshsha demmo daa''ataanonkenna harunsaanonke techo Dr. Biittu Sidaamu Diasporu Community bordete massagaanchi ledo hasaawa assinanni hee'noommohu hasaawinkeno Sidaamu diaspori Sidaamu qoqqowo ikke umisinni mangiste uurrisirate gumulote iillini kawa hiittoonniiti hagiirrensa xawissannohu yitaatenna Sidaamu diasporu qeechi malawaho sa'i yannara yitaate aanaati. Xano harunsine shiima yanna noonke daafira hasaawanke sunfe qaxxalleemmo. Dr. Biittu xano lowo geeshsha galatte sa'a baxeemmo. Sharro Sidaamu baalunkute qeelleno Sidaamu baalunkute yitaate እንግዲህ Dr. Biittuno kaajjishe woreyotina garanko tenne hajora aju akkali sidaamimmasi calla waaga baatanni deennote tini sharro Sidaamu baalunkute qeelleno Sidaamu baalunkute yineeti ammannayihu. ስለዚህ tenne harunsine xa እንግዲህ lowo yannara sharrammaa keeshshinoommo qoqqowi Sidaamu angara eo xa qaxxale ikka hasiissawori maati yitaate aana haranchunni hasaambeemmo mitu lemu daqiiqi geeshshi noonke. Hakkuno xa hasi'neemmohu Sidaamu እንግዲህ albano babbaxxiteyo doogonni kadamanni lophoteno ikko latishshu loosino ikko danchu gashshootino ikko baasurinni kadamanninna gawajjamanniiti deennohuna xa kayinni betele baxxeyo garinni demmo sai sase diro tee sharro kaajjinshe hananfinkunni latishshu looti yinayihu lowohu loosamikki saeotage baalunku qaangeemmotena xa kuni Sidaamu sharro guma laalte qoqqowo Sidaamoha uuteyona kuni xa deenno qoqqowi hiittooha ikkaraati halchineemmohu hiittoo qoqqowooti ikka hasiissaho tennera assa gashshootu qeechi ma ikka hasiissaho wedellu qeechi ma ikka hasiissaho geerru qeechi ma ikka hasiissaho ammanaanote wodemmo ammanote minna massagaano qeechi ma ikka hasiissaho diasporu qeechina kuni xa deenno qoqqowu Sidaamu dagara baalantera horo aanno gede dancha ikka gede wole Itophiyu giddo noo qoqqowubbanni dancha lawishsha ikke baalanka duqqe baalanka amade baalunkura taalo kaayyo aannoha ikkawo gede ma assa hasiissawo tini bissa hani Dr. Biittu tee aana halashshite worteenna goofimarcho koroonu aana shiima sokka sayinse techo pirogiraaminke gundeemmona tenne aana shiimare kayi halashshine worroommoro dassi yaanno. Danchate maayye Tsaggaye lowo geya galateemmo tenne xa'mora. Ingidihi bero kowiicho diasporaho assinummo sibsabira mitte rodoonke yiteyooti qaagantae. Tini killilete elto Sidaamu qoqqowo umisiha afira halaalintanni umu hanafote. Hanafote umo hananfayi hee'noyi koye mine minnayi wote ingidihi sanfeeti umo ingidihi beezimenteteeti jammarrayihu foundeeshineteena hatte foundeeshine jammarantiyo Sidaamu lophora. Kuyi gedensaanni kayinni lowo loosooti agaraankehu yiteyo rodoonke. እና ani hatteeti xa እንግዲህ shiimare yaano hasireemmohuna hatto yinayi wote እንግዲህ maati killile woyim qoqqowu mangiste umisenni abbitaari woluri dino. Qoqqowu mangiste ikka mabtete dimokiraasiyaawete mabteeti hizbete mabteeti hattee hizbe xa'midheyo garinni mangiste higge mangistaawe xa'mo ikkitehura tumo qoltiyo. Kuyi gedensaanni kayinni tenne qoqqowo horoonsira Sidaamu manni halaafinneteeti. Wo'munku halaafinneteeti. Atino wona yoottona umo kayinni ayinniiti hanafa hasireemmohu gashshootunni hanafa hasireemmo. Gashshootu yaa እንግዲህ ወሳኝete leadershipete roole woyim massagate roole godo'laa gashshootu qallaale di-ikkiyo. እና gashshoote yinanni wote mangisteno ikko mannuno ammane wodhiyo mannaati. Kuni manni gashshootu giddo noohu tikikkile gashshootu massagate looso loosa hasiisaa. Hiitto? Balaxe mittimma agara hasiisaa gashshaa manni umisi mittimmansa. Mittimma agare kae mittimma yeemmo wote ingidihi gashshitaano paarte qeelte xa mangiste amadde nooti giddo noo manni mittimmatenni malame kae mittimmansa agare hara hasiisa. Hatti wossanyete. Hatti maara xaqqantanno wole gobbaadihura anga worara hasiraahura iddile diuta. Iddile cuffanno. Mittimma heedhuha ikkiro. Kuyi daafira gashshootu iima noohu mannu mittimmate malamanni ku'u ko'e caase kare tuge isi saara ikkikkinni mittimmatenni Sidaama albillitte haare harate kaa'lante mittimmatenni loosa afoo sumuu yite loosa hasiissa. Tini bexaam wossanyete. Ingidihi teera komitmente insati lowo geeshsha hasiissa. Sidaamahono missaale ikka hasiissa yaate. Hattee yuummo gedensaanni እንግዲህ xaano gashshaanotenni gashshaano mittimmansa agarturo Sidaamu no agarantaa yitate noo anera. Gashshaano kayinni mimmitonsa babbadooshshu heeriha ikkiha ikkiro Sidaamu giddo babbadooshshe abbitanno. Kuyi albaanni hige anfoommo woyyaane mitturi Sidaami giddo wixxeyoori maati? በተለይ ፖለቲኩ giddo noo manni mimmito xaada hoogaa wote woyi mimmitu እንግዲህ woyi silxaanete assignmente uyinayi wote የስልጣንete assignmente poletiku layinenni insa ayi loosiro ayi loosiro yitanniitilla beeqqitaa hakku poletiku asserareeti. እንግዲህ ayi ninke hasi'noommoha calla hakkiicho worreemmo yine wolu manni rayi ግን poletiku giddo noo manni asserarensenni loosu qeecha aanna Addi addi mikniyaatenni anera hakko bayichi hasiisae, anera hakko bayichi hasiisae yaatenni kirikire woyim yekkeerama daggaha ikkituro Sidaami giddo maati kalaqamaahu badooshshu kalaqama. Hakku yekkeeramaahu eelira hare kae ani ate ayidde ikkoommohura, ate gosa ikkoommohura, ane xiimbie, ane hunnie, ane wora honge yaanni babbadooshsheeti kalaqaahu, gosate babbadooshshe abba. Sidaamu giddo Sidaamu ani afoommo geeshsha Sidaamu gosate babbadooshshe degenni. Gosoomittete yinayiti dino. Diinu daanno wote mittimmatenniti diina ho'laahu. Dee irshu looso loosiraahu dee akkayite mitte komunite mitte akkayira heeraahu tabaabbareeti. Wi'la heedhaa woteno hattooti. Tabaabbareeti ikkina gosoomittate yinayiti dino. Gosoomimmatenni giwamaa yinaahu Sidaamu horonta hattoori dino. Kayinnilla silxaanete hasatto afi'rino manninna silxaanete raa yaanno giwamaa manni hattoori abbara dandaanno. Hattoori gashshootu widoonni heeraa ikki gede ani tenne sokka sayisa hasi'reemmo. Gashshootu mitto ikkiro Sidaamu eela noohuno mitto ikkanno yitaa emineti nooera. Kuyi daafira eela noo manninkeno tenne afe kae gashshootu iima noorino ninke oosooti. Sodhaaha ikkirono seejja hasiisaa ayino. Sidaamu giddo halaalinta coorate xa lowo manni gashshe saehu no. Killile gashshite sa'eho manni no, zoone gashshite sa'eho manni no, federaalete geeshsha silxaane amadde sa'eho manni no. Addi addi silxaanete limde noo daafira kuni manni ko'ee manna xa silxaane amade noo manna seejjaate hasiisawo. Dihe'ma calla diikkiyo, su'ma huna calla diikkiyo. Manchu beetti soraa ikkihu diheera, hunaa ikkihu diheeraana ግን hasiissaa seejjo seejjine ka'ne koye qunxe ka'ne haqqa qunxe ka'ne haqqu qasaaha assinayihu gede hatto assine ninke oosono sodhaa ikkiro qunxe ka'ne tikkilenya looso loossaa gede assa hasiisana tenne yaateeti. Hakkuyi gobbaanni ደግሞ woxxaate bedele wedellu ejjeetto Sidaamu giddo lowo geeshsha taarike loossino ejjeetto wedellinke xaano kuni wedelli taaga killete qoqqowu hajara kai gede limaatete hajarano ka'aate hasiisaa. Limaatete togo tadiraajja'e kae lowo geeshsha duumbaraati hinge gantoommohu Sidaamu. Baatto noonketi shiimate manninke quxure kayinni yinanni hee'noommo. 5 miliyoone aleenniiti mannu. Kuyi daafira woxxaatenke egenno afidheyotino, yuniversitetenni giraajuweete asseyotino, addi addi taqwaamatenni tekinikete muyinni maassanteyotino, kuri baalu addi addi garinni tadaraajja'e kae limaatete looso loosa hasiissanno. Limaatete looso yeemmote kifiyyunni calla ikkara didandaanno. ነፃ አገልግሎት ዘመቹ ገጥ ብረ እድገት በህብረት ዘመቻ ነጻቲ ዩኒቨርሲቲ ተማረ ሃይስኩል ተማረ ነጻ ዘመቻ ያስቴው hatto ዘመቺ hasiisa dakkoe callaati ninke hee'noommo gobbara lophiteyo gobbara no volonterete agelgiloote uynay volonterete agelgiloote unayna kifiyya xa'mine ikkinni volonterete agelgiloote uynay maara limdeno afi'nay daafira kuyi daafira woxxaateno hatto volontere ikkiyo agelgiloote di bire dargete yannara ብሔራዊ ውትድርና ይናየው gede di olahona limaatete limaatete ዘመቻ assate hasiisawo hatto pirogiraame qarranse ka'ne mobilaayize assate hasiisawo woxxaate teyo latishshu loosama hoogiro limaate hoogiro loosu hiikkiinni daanno hiikkiinniiti qaxarrayihu bizinese hiitto kalaqantawo kuyi daafira hattoo limaate loosi giddo wedellinke eate qodhe ka'aate hasiisawo እና iseeti taaga leellishsheyo komitmente xa እንግዲህ wo'munku qaxaramate mangisete መዋቅር wo'manka qaxarate aqime diheedhanno kayinnilla noowa even loosira hooggiyo gabare marre ka'ne kaa'line irshu yannara marre loonsatenni geerra ikkihura kaa'la gate marre shuqunatenni gide gedenu gedena gide gidu iillaa wote Gide yannatenni minira eessinay gede faaca kaa'latenninna sinde mura kaa'late hattoore loosate hasiisanno. Affininte gede Sidaamaho baakboone irsha gibirinnaho. Disidaama callaho Itophiya aጠቃላይ kuyi daafira gibirinnu giddo wuxxeetamma looso loonsiha ikkiro Sidaamu muli yanna giddo aye gobbano lophiteyo gobba daraja iillanno. Jaappaneho ikkara dandaanno. Ayeoo tenne እንግዲህ halchineemmo gobba lophiteyo gobba iillara dandaanno. Jaappaanete lopho la'nayi wote taarikete harancho yanna giddooti lophiteyo maara silixaane mannu silixaanete wido eaa gede muyata maaraa gede assiteyo daafira እና xaano hakko garinni lowo looso loosa hasiisanno. Xa tini di hashshuni ka'ne tashshi assine ofollinanni yanna di''ikkiteyo. Tini looso ka'nayi yannaati. Gosoomimma hunne ka'ne mooraanchimma hunne ka'ne mitte saante qorxinsikkinni mangistete baajeete mitteno qorxitukkinni looso hossaa gede assate. Hatti bexaami wossaanyiteeti yeemmohu እና wedellinkeno tenne affe ka'e labbaahu meyatino tennera ka'aa gede geerruno ደግሞ tennera kakkaasaa gede geerru mini በጣም lowoho. Wonano yuummonte gede alba seejjanni oosonke ko daraja iillishshu gede xaano seejjanni mite mitiri ka'aa wote በጣም ወሳኝ ikkeyohu ninkera mittimmanke agaratera mittimmanke hunaari gosoomimmate huneeti ka'aa heeriha ikkiha ikkiro hattee fule gudumaaleho fule songote fule kae hatto assaaha seejje qolaa gede giwe haraaha kayinni qaxxa'aa gedeeti hasiisaahu. Sidaamu hattooreeti seera wore kae seera wore kae xircho leellishe geerchu hatto assaa gede geerruno ninkehu aballe uneenna kae daye kae gashshehu ወይም ስልጣኔte noohu woradu astedaadderichi ወይም ቀበሌte astedaadderichi yinota calla yaannoha ikkikkinni geerruno halaale amade kae seejjaahati ikka hasiisaa. Halaali geerrimmate loosooti loosa hasiisaahuna hattino በጣም ወሳኝete. Wole yaa hasireemmoti Sidaami giddo meentu meentunna seennu ተሳትፎ በጣም ወሳኝete. Itophiyu አጠቃላይ ደረጃኒ እንግዲህ la'nayi hee'noommo kaabinete giddo ontaa persente ministerootu giddo ontaa persente meentu ikke loosanno. Xaano noo mawaaqirera addi addi mawaaqirera meentu ተሳትፎ በጣም ወሳኝete. Noonke population giddo meentu እንግዲህ taaloho. Meentonke umo timirtetenni alba hige daanno gede kaa'lo assa በጣም ወሳኝete. Timirtete mini jammarre eela elementarete jammarre hattoo looso loosa hasiissanno tamaaraa gede seennu tamaaraa gede እንደገና hakkuyi gedensaanni ደግሞ loosu dargira iillaa wote hasiissaa kaa'lo hasiissaa bayicho aa በጣም hasiissaa. Xa koye ani እንግዲህ anfoommo hee'noommohu bayira wido Kanadaho ikko Ameerikaho ከፍተኛ ኢኮኖሚክ እንቅስቃሴ giddo ባለስልጣነት ደረጂ ነው e'e loosaahu meentoho. Meentu loosaa loosi በጣም lowo geeshsha kaajjado looso ikkeyo daafira kuyi daafira meentu ተሳትፎ lowo geeshsha hasiissanno. Tennera duumbara hinge gata dihasiisanno yitaati nooena እንግዲህ tini በጣም ወሳኝete. Kunni garinni ተንቀሳቀሳ hasiisanno. Wole መጨረሻው yaa hasireemmoti Sidaamu እንግዲህ hanqafa hanqafaa mannaati. Sidaamu giddosi heeraaha baala aneho yaanno mannaati. Dixiiwaa mannaati. እንግዲህ saiha lame diro tenne sharro assinayi wote addi addiri woyi soro kalaqanteyooti heedhara dandiitaa. Hattono yaa mayyaate wolu manni waajjeyoha ikkara dandaanno. Sidaamu togo asseyonke hige miidiyaho addi addi gara Sidaamu asseyokkihano Sidaamu asseyo yine shiqinshanna macciishshinoommo. Sidaamu shiinokkiha mine giireyokkiha giireyo yinanni no. እንግዲህ poletiku deidani godo'leyo miinano ikkara dandaanno. Hattee hige giltseteno afa hoogummoro kayinni ani afoommo Sidaami togo jaddo xaqqa'me manna godda'a dikkino. Kuyi daafira Sidaamu giddosi nooha ayeeno ikko isi faranjeno maara di''ikka faranjeno heedho Itophiyaawino ikko ayino Sidaamu giddo heeraaha sidaamimmate hanqafe aneho yee bire budisi garinni amade kae keeshsha hasiisaahu. Limaatete loosi loosamaahu mittu di hakko noo manna callaati limaate loosaahu, wole aqime afi'rinohu jiro afi'rinohu daye kae Sidaamu giddo loosaa gede fano assa hasiisanno. Daye dadda'le heeraa gede fano assa hasiisanno. Ogimma afi'rinohu daye kae loosaa gede fano assa hasiisanno. Halaale coorate ninke xa hee'noommo barshene alamete giddo hee'noommohu addi addi gobbara waajjuullu gobbaraati hee'noommo. Waajjuullu koye ninke insa manni gede assite hige bargiti xa tenne mote addi addi qarri dino yaa diikkiyo. Qarru heerara dandaa. Kayinnilla hakku qarri giddo giddo heerara dandaanno. Kayi aጠቃላይ mangisete daraji la'nayi wote haadhe ka'e muyinke garinni looso uute hasiisaa silxani hero silxana uute ashshaashshallayi gede assite hattoonniti gobbansara astewaatsኦ assineemmo gede assitanno. Gobbansara looso loonse ka'ne egennonke xaqqa'mine gulbatanke xaqqa'mine looso loonse ka'ne gobbansa ikkonomera xaqqa'meemmo gedeeti assitanno. Sidaamuno hattee pirinsipilete adha hasiissanno. Ameeriku lopheehu, Awuroppu lopheehu, Kanaadu lopheehu ayinniiti? Wolu manninniiti, wole wole gobbaa dayino manninniiti. Gobbansa fano assiteen, dimbirensa fano assiteen. Xaano Sidaamu hattoo pirinsipile በተለይ investe assa faabirika fana addi addi taqwaamaate fana ura fano assine ka'ne ea gede assine yinirooti ikonoome lophitawo. Hakko noohuno ደግሞ ane gobbaati Sidaamu aneho yee kae ammane heeraa gede assa hasiisa, hanqafa hasiisa, xiiwa dihasiisa. Hatto assine hekka ikkiro kayinni Sidaamu su'mi ba'anno. Xa miidiyaho macciishshinanni hee'noommo addi addi garinni togo gosoomittetenni woyim togo assitaano yitanni addi addire no. እንግዲህ ሚዲዩ ወናዩሞንte gede shiimare afi're hakka ikkiro hakkoye losse kae Sidaamu su'ma hunara hasi'raa daafira hattee soorrate looso loosa hasiissanno. Sidaamu misile danchu garinni Itophiyaho leellitaa gede hakkuyino sa'e alamete leellitaa gede alamete nafi maraamanni investe assiraahu Sidaamira hara hasi'neemmo yee haraa gede assaate hasiissanno. Halaale coorate bire limaate Ayerlaandete mangiste loossu yannara loosantu gedee limaate loosama hasiissanno. Dambetenni hatte yannara Sidaamu wo'munku mitteenni kaajje loosino daafira Ayerlaandete mangiste Sidaamu manni jaatanni baxxino daafira dambetenni fande Joofiniu widoonni fande laqqaqqeenna hakko noo manni Sidaamu manni looso loosiissaari lowo geeshshaati looso loosamino. እና ልክ hakkuyi garinni xaano wuccete mangiste kaa'lineemmo yitaari nafi hakkira ha'neemmo yite kaa'li hadhaa gede assinanni loosooti loosama hasiisaahuna tenne assiniro Sidaamu killilete mangiste Itophiyu giddo lawishshu mangiste alamete alamete garino egennantinota ikkitaa yitaa እምነቴeti nooehuna teera ደግሞ wo'munku hallo qodhine ka'ne alba tee killilete qoqqowira sharramminte gede ይቅርታ qoqqowu mangistera sharramminte gede limateteno sharrama hasiissanno. Limaate daggaa gede rosu isilanchimma heedhaa gedeno sharrama hasiissa. Fayyimmate hajarano hatto fayyimma Sidaamu manniti agarantaa gede wo'munku addi addi noosi ogimmanni qodhe kae loosaati hasiisannohu yitaati nooena እና እንግዲህ seedisummona ይቅርታ እንግዲህ kunni yaasire. Dr. Bittu lowo geeshsha galaxxeemmo diseedisootto baalunku qeechi ma lawa hasiissaaro maa lawa hasiissaaro kikkisootto lowo geeshsha galaxxineemmo. Sharro umi miraafella gooffiyona xa qaxxaltaati kaajjado sharro agartaanke hattino buxima hunne daganke woyyaayo bayicho iillinsheemmota ikka hasiissawo. Teera gashshaanonke mitto ikka hasiissawo. Daga labbaahu gashshaanote yinayiri no, massagaano labbaahu yinayi daafira daga gashshaano aleenni mitto ikkitoha ikkiha ikkiro daganke mitto ikkate hoolaari dino. Kayinnilla gashshaano mimmito kinna tuggaa hoolleha silxaanete billoonyu hoolleha ikkiro marte ateha ikkoommohura hoolloete gosa kakkayissaha ikka ikkiro xano qarrunni fulleemmokki qoqqowo ikkaha ikkinota anfe ka'ne baalunku mittimmanke abbate xa nooha kaajjado sharro assa hasiissawo yitaa sokka kawaanni sayisa hasi'neemmo. Babbaxxitewo Sidaamu ilamano Sidaamu gosano Sidaamaho gosa heedhuha nafukkiro gosoomittete tadaraajja'a Sidaama assitaari dino hiikkirano massitaakki daafira dange ateha ikkoommora hoolloe yaanno wote alba sa'e nootto yannara biilloonye amadde nootto yannara anera baxxewore ma assitto? Sidaamu sharrammoommohu Sidaamohooti inji ane gosa calla baxxewohunni teteqqaame ikkitara woy ani callu teteqqaame ikkammora dikkiyo yitatenni hattoo manna hattoo de ninke giddo maaxamaokki gede assatenni mittimma Sidaamuta qolate jawaanto yineemmo. Ejjeettono saiha lame diro assituha kaajjado sharro xano buxima hoolate Sidaamu mittimma abbate hattee sharro kaajjishshawo gede diyaspooru Sidaamino tenne aana dandaami deerrinni xano kaajjishe sharrosi yaanno irkisawo gede kawaanni qolle qummi assa hasi'neemmo. Goofimarcho Dokter Biittu kayisitino baalunku la'nammora hasiissawote. Akkawaawenkera heeraahu ayehuno salaametenni ninke ledo alba qarra beeqqa saewo mannaati. Sidaami giddo ilame lowo yanna keeshshiyo adhe adhame keeshshiyo manna xa kuyi ka'a ati disidaamaho ati saaga Sidaamu sharro taqaawamootto yinanni koye kikkisatenna ashamaqaqate loosi heeraakki gede baalunku akkawaawenke heeraa manna agara hasiissawo. Mayira sharrammoommohu Sidaama ikkateeti. Sidaamu bude ayerano leellishateeti. Sidaamu budi demmo ayeno wosincho hare deennohano giddosihano adhe ayirrisire ledo itate ledo agatenni duqqatenni isi bayicho isi goxaa bayicho ndoom wosinchoho sayise aatenninna waa xa'mirihura adonna sagale aatenniiti egennamehu. Hakko budinkeeti higa hasiissahu inji tewo ani qoqqowo ikkinoommo ninke qoqqowo ikkinoommo daafira ati togoo dikkatto togoo difulatto yineemmoha ikkiha ikkiha ikkiro qoqqowo ikkinoommorinni badhera hingeemmota anfe ka'ne teera kayi baalunku uurra hasiissawo. Ninkeno diyaspooru kominiteno ikkiha ikkiro togoori ikkanna la'neemmokki daafira la''ateno hasi'neemmokki daafira Sidaama su'ma naari Sidaamu bude ikkinokkiri ikkanna agurreemmokki daafira kaajjinshe sharrammeemmota kawaanni qolle xawisanni togoori ikkiha nafu ikkiha ikkiro daganke dassitawo yine hendeemmo. Kayi sae sae qarra afi'rewo manni heerawo daafira togoori ikkaa wote gashshootuno kaajjado qaafo adha hasiissawo. Woleho rosiissaata kaajjado qaafo adha hasiissawo. Wona yininte gede qoqqowinke ayeno dee minisi gede investe asse wedellinkera, oosonkera, roduuwinkera loosu kaayyo kalaqa wora qoqqowo ikka hasiissawo. Tennenniiti lawishsha ikka hasiissaahu ayeno duqqaaha, ayeno adhaaha beteley ninkera loosu kaayyo kalaqate dagankera woyyaawewore assate daannoha umisino xaqqa'me wona yininte gede kowiicho ninkera yineemmo wote loonse taakse kaffalle giwire kaffalle dagansara ikonoome lendammoraati kowiicho raa yitaahu ikkiina baxxiyo mannano hoogge calla mannano hoogge ikkinokki daafira ninkeno hatto ikka hasiissawo. Mannu investe assaawa hooge ikkikkinni Sidaami qoqqowi baxxiyo garinni investe assate injaaha ikkinota mannu adhaaha wosina adhaaha ikkinota afe wona yininte gede Itophiyawuyaaneno baara widi dagga investerootino dagge akkawaawenkera investe assatenni oosonkera roduuwinkera loosu kaayyo kalaqqa qoqqowo ikkate baalunku qeechanka fula hasiissawo yitaates kaajjado sokkanke. Goofimarchu dira dangoommo macciishshaanonkenna daa''ataanonke Dokter Biittu Birruhu ledo Sidaamu Diyaspooru Kominite bordete sebsaawichi woy demmo massagaanchi ledo assinaa hee'noommo hasaawaati. Qoqqowu Sidaamu aananna kuyi ka'a qoqqowu hiittoo ikka yitaate aanaati hedo worra hee'noommohu. Xa goofimarchoho Dokter Biittu hanni koroonu ledo amadaminohunni koroonu ingidihi alamete deerrinni manna qarrisaa noota la'nanni hee'noommo. Hattono xa Sidaamira hala'le eota la'nanni hee'noommona Sidaamu dagara hanni koroonu ledo amadaminohunni hiittoo qoropho assa hasiissawo kuyi ka'ana hiittoonni agadha hasiissawo yitaata sokka sayisseenna pirogiraamenke tewo kowiicho gundeemmo yannanke gooffino daafira. Ishi Tsaggaye loota galateemmona yawo harancho la'neemmo yanna adheemmo. Korona lainohunni ani mittore galata hasireemmohu SMN lowo sokkaati sokkina keeshshitinohu saassina keeshshitinohuna SMN giddo loossinayiri hatteera lowo geeshsha galata hasireemmo. Beteley addi addi Hikkiminnu egenno afidhino mannano koyissinanni kowiicho la'inoyeta ki'neno kowiicho ingidihi Ameerikaho geexa alamete darajinni Ameerikaho koronu vayrese hala'ladunni ra amaddeyo Ameerikahona hakkiichono Ameerikahono temokkiro no, Kanadahono temokkiro no, Awuroppahono wo'mankawa noota la'nanni ge shiqi ayidde qolle sokka saansaati diasporu wido keeshshinohuna ingidihi hopefully hatti sokka marte manninkera iillitinotanna mannu tagbaarawe assanno yitaa emnete nooe. Na xaano kayinni tini koronu vayrese bexaam lowo geeshsha adegenya vayreseeti. Tenne vayrese agadha dandiinannihu qorophine callaati. Hatti qorophano ingidihi xaa geeshsha fayyimate ogeeyye rosiissanni keeshshitiyo mayi qoropho assa hasiisaaro hattee zirzirete giddo de'eemmona hattee qoropho assa woyim tenne fayyimate ogeeyye yitaata macciishshine ka'ne adhine qoropha wossaanyete. Hattee gobbaanni woluri dino, kittibaate dino, xagichu dino, diafamino xaa geeshsha. Kuyi daafira agadhate calla gantayiho. Agadhate yineemmote anfoye wi'la wi'la ha'ne marre tuunde ka'ne madaarsha ha'nayiha ikkiha ikkiro, beetekiristaane marre ka'ne e'ne bashsho gede ikkinayiha ikkiha ikkiro, albi gede hanqafame mimmito keere haa'nayiha ikkiha ikkiro lowo geeshsha qarraho konne dhibba konne dhibba hoolate. Kuyi daafira mannu ku'u ku'ira lowo geeshsha assaawa hasiissanno. Kuni dhibbi lowo geeshsha dammanqe waajjine ka'ne ba'nayihano diikkiyo. Agadhine ka'ne kayinni gantayiho. Kuyi daafira mite ikkine milikkitu nafi hee'riha ikkiha ikkiro woy noo'ne nafi yiniha ikkiha ikkiro mangiste yitaa garinni ogeeyye yitaa garinni macciishshine ka'ne 14 barra woy woyya geeshsha woyyanke geeshsha yitaawa mininke fullummokki mininke keeshshinayiha ikkiro mine dilawae Sidaami giddo noohuna kwaarantine assinayi bayichi noona hakkiicho kwaarantine assinayiwa keeshshiniha ikkiha ikkiro woleho taraawaakki gede assinayi. Halaalinta xa macciishshinayi hee'noommohu kwarantinete giddonni mannu xooqe fule kae ha're maaxamayi no. Hakku hatto assaha ikkiha ikkiro wole mittu amadamino manchi woy 10 woy 50 manna amadamaa gede assa. Hatti kayinni dancha di''ikkitino. Hatti umo badate. Mayiraati togo assinayihu? Mittu manchi amadame kae Maganu yiiro gataa mannu hakkeeshshi geya amadihu baalu reyannoha di''ikkino. Kuyi daafira mannu tenne halaalintanni woleho assaawa gede yaate hasi'reemmohu ani. Amadaminoha ikkiha ikkiro woy xirixxaare amadamate xirixxaare heedhuro wolunni baxxine ka'ne keeshshatenni keeshshate hatti bexaam wossaanyete እና umono agadha hasiisanno. Koye afooho wodhinayire shaasheno ikkito maaske aqime utu garinni hattoore usudhaati hasiisannohuna tenne assa bexaam wossaanyete. Kuni bashshiti bahere vayrese vayrete vayresete bahere bexaam soorrantaa yanna yannate soorrantaa hadhaate. Kuyi daafira xiniqqaaqe assatenni agadhinayi agadhine gantayita ikkiteyo daafira mangistete manni ledo mangistete gashshaano ledo woyim gashshaanote mangistete ammeraare ledo tabaabbarate hasiisannohu. Wolu ደግሞ እንግዲህ mannu xa umosi agadho yinanni wote mine minesi mitu mitu እንግዲህ minesi ofollanno dikko harawo dikko diharawo yaate. Kuyira kayinni wolu manni kaa'lo assa hasiisanno qarramaa ikki gede. Ollaanke noo manna towaata hasiisanno. Dikkire afaa ikki woy hattoo milikkitu noosiha ikkiha ikkiro dikko haraa ikki gede meessa mule noo suuqqara marre ka'ne meessa wora yinummo gede woy shaashe woy maaske afoo wodhine ka'ne marre kaa'lamme dikkira hasiisanno. Dikko ha'nanni woteno mittu manchi mare dikkire woy suuqete hire daa ikkiina bashsho gede tuunde ha'nayi ikkino hatti dihasiissannona tenne togoore xiniqqaaqe assiniha ikkiha ikkiro lowo lawuxe dagganno. ለምሳሌ ani noommo woy Kanadaho ani noommo katamira woy ani noommo qoqqowira shiima mannaatilla 1 miliyoone ikkaakki mannaati noohu kayinnilla bashitu taraawi wote addi addi gobba hare daanno hajate hare daanno manni adhe dayino daafira maikkiyo mannu hakkaunte bashitu taraawiyo taraawa heereenna mannu minira higaa gedeeti assiteyo manna minira higaa gede mangiste wo'manka wote seejjitanni fulaa ikki gede assite gama qixaateno qaxxa'annisi poolisetenni fulaa ikki gede assite ka'e massiteyo kayinni mannu hudiraa ikki gede mitte beetesebe hudiraa ikki gede dandiihu kaa'lamaa gede assite mangiste ge aqime afidhiyo daafira mannaho minira higihura saante uyitanni hattoo kaa'liteyona hakko ninke gobbara hattoori dino mangiste aqime diafidhiyo anfoommo kayinni gorobeete mittu aqime hoogihura wolu aqime afi'rehu hee'ra dandaanno daafira hatto kaa'lama hasiissa dureeyye woxe afi'reho manni teera kaa'lama hasiisanno hakkuyi garinni hatto assine ikkiro konne dhibba gargadha dandiinanni hakkuyi ani noommo katamira 3 agana hatto asse wo'munku agadhiyo daafira mangiste hizbe mimmitu ledo bizinesete woyim daddalu tequamaati mittee tabaabbatteyo daafira quxixxirete woroo eessite xa keeze nookkiha galagalle fulle looso loonsayannaati ikkiteyohuna hatto assine tabaabbar wossanantiyohanna cakkanne ka'ne wossanantiyohanna irmijja adhine fula agurre qorophiniro hakkawontenni wossanantiyohanna gedensaanni dhibbu duumbara higaati ha'raahuna hatteera wo'munku tabaabbara hasiisanno kaa'lama hasiisanno hatto assine ikkiro kayinni Maganu ledo kuni tini vayrese duumbara hige gattenna albi heeshshora manninke gaayita እምነት ነውና hatteera kayinni wo'munku ogimmate fayyimma ማለት fayyimmate ogimma afi'reyo manni seejjo macciishshinanni loosu iima hasiisa yita እምነት ነው። እሺ ዶክተር ቢቱ lowo geeshsha galattineemmo korona mangiste calla gargarte holte didandiitawo gillesebe callano gargarte holte didandiitawo baalunku mitteenni loosa hasiissawonke dagankeno qorophitawo gede fayyimmate ogeeyye uutaata seejjo adhitinayi gede hattee adhitine looso hasiisa calla ikkitewo daafira xagichu baalunku dandaami'ne deerrinni umi'ne qoropho assitinayi gede kawaanni qolle sokkanke sayisa banteemmo ayirrado harunsaanonkenna daa''ataanonke techonke pirogiraame kowiicho jeefantawo tenne pirogiraame massagatenni ani Tseggaye Saamueelihu tekniketenni kalaa Saamueel Sukkaarehunna Habte ledonke keeshshiteyo hattono wosinchonke ikketeyo ledonke hedosi beehanni keeshshiyonkehu Dr. Biitu Birruhu Sidaamu Diyaasipooru Kominite bordete sebsaawichi ledonke keeshshiyo Dr. Biitu macciishshaanonkenna daa''ataanonke su'minni lowo geeshsha galata baxeemmohe ledonke sayisotto yannara. Aneno lowo geeshsha galateemmo tenne yanna baalanta ledo keeshshoottora dancha dancha xa'mono xa'moottora ateno lowo geeshsha galateemmo SMN no koyissinoehura lowo geeshsha galateemmo. እሺ hawalle baalunkura umo qolle hawalle tashshi yiinke yaa banxeemmo techonke pirogiraame kowiicho gundeemmo wole pirogiraamenni wolu wosini ledo xaandammo geeshsha keerunni keeru xaadonke keere keeshshe.